Hnub no mus luaj tshav nyuj lawm, hlawv tshav nyuj thiab luaj thiab. Ob tug noob xais tseem luaj pem na. Ho kuv hlawv cov es xub xub luaj ua ntej lawm. Hnub no tsis tshua tshav ntuj kub kawg, hlawv kuj kub tsis tau zoo rau qhov nyuam qhuav luaj xwb ces tsis tau qhuav heev na. Tshuav nram no pob nrad tsis tau hlawv li na. Lub neej nyob pem toj siab ces yug nyuj li no xwb na Hmoob. Ntawm no yog lub tshav nyuj na, no yog lub hauv dej, lub hauv dej ntawm no txhawv puag pem no los. Pem no yog ib phab pob zeb uas roob pob tsuas lawm na. Siab puag saud. Ntsia no mus rau sab tid, sab tim roob no yog Hmoob tso nyuj thiab na. Hmoob kuj tso nyuj thiab. Tshav nyuj thoob plaws rau ub rau no xwb na. Tshav nyuj fab fab, hnub no peb tuaj muab hlawv rau thiab tuaj muab luaj rau. Ob peb hnub no muab luaj luaj rau ces dav li no lawm na. Li no lawm, nram no yog lub hawv twm, muaj ob peb tug twm nyob nrad thiab. Ces yuav tuaj luaj li no rau kom do li no yuav tuaj ua tsev, yuav tuaj yug nyuj na. Lub neej tsis muaj dab tsi ua ces tsuas yog yug nyuj yug twm li no xwb na. Tuaj luaj hav zoov no ces yeej yug twm xwb. Lub tshav tsiaj no yeej tso tau kaum tawm xyoo no lawm na, tab sis mas tsis luaj li, fab fab cuag li ces nyuj nyob tim hav zoov nkaus xwb ces xyoo no peb thiaj li tuaj muab luaj li no rau na, muab luaj li no rau. Tej qho hlawv dawb vog li no, dub vog no ces tseem yog nyuam qhuav luaj tas, muab sua hlawv li no rau yuav tuaj ua tsev rau es yuav yug nyuj na. Thaum twg ua tau tsev li cas mam coj nej mus saib dua na. Los ntsib nej li no xwb, yog leej twg nyiam yug nyuj yug twm thiab no los nce tuaj pem toj siab, peb mam coj nej mus saib peb tej tshav nyuj tshav twm na. Qhov no pob tim roob no ntxeev los sab nraud kuj yog tshav nyuj thoob plaws lawm thiab. Ntawm no ntawm kwj ha no rau puag nrad kuj yog tshav nyuj thoob plaws lawm thiab na. Ntawm no yog ib lub hau hav uas dej los xaus, ib lub hau hav dej tawm qhov no. Ntawm no yog ib lub hau hav no, tab sis muab qhov no toov ua lub hawv twm rau cov twm no da lawm. Tus dej ntws los tim qhov hlawv dawb paug tid los ntws pem los na. Tus dej yog ntws pem qab tsuas pem no los, ntws pem qab roob pem no los. Lub hau txhawv yog nyob ntawm tsob zoo li tauj ntxhws ntawm no. Lub hau dej no, lub hau dej yog nyob ntawm tsob zoo li tauj ntawm no ne. Tsob ntoo dub dub ntawm no, muaj tsob tauj no. Lub hau dej yog txhawv ntawm no los, txhawv ze ze no los xwb. Li no xwb ne, nyob zoo nej sawv daws. Thaum twg npaj ua tau tsev tiav li cas mam coj nej los saib dua na.